Tapakson mo sa ulang dita. Ngam di pusong ti mga ibagan Ilocano ka wala saan. Mas pangit naman da jay amo mga tama ka. Mali di magpaspasurot ka nyam sumurot ka pelaing. Kasano tayo nga rod nga masimpa. Ayon na tatay ibagbaga tayo garod nga unity. Iti samahang Ilocano ana sir binatalogo tayo. Maipakpakita ano ana data sil tayo. Dita, dati unity tayo dita. Pero ayon na tatay dita. Napukan ta pahiya na dita pagbaga tang unity dita kawanan. Kawan. Isu garod gata kami mas dungdung mi itinagan iti NC Tapos adali kiti kakabsat tayo nga UI, ken GI. Nga mangiturong no naman iti dapat nga aramiden iti samahang Ilocano. Actually adu pa nga daw dawatek advices iti UI ken GI. Apay. Mas kasla ada JJ ibagbaga ko nga comfort zone ko iti organization. Hanga mismo di sektakon gamin di sektam asa gam di kiti pioneer iti bagata. Lima bang kay gamin simina kay gamin ngam ti magisinsina kanyami dahil nagapam di ba? Dati kaya da, iso da masurusurutan, anda kaya buwa ba di posisyon da, ore amo tayo mahanga ko sa aramidon da. Tron da ta. Iso ko na, awang bibiyang ko kaligiti payunirin nga, masalapon ko. Buwan no masaktak tirinan Mas atati pakialam ko, kaya giti ubing nga henerasyon TSI, nga may ramraman, iti problema, iti SI. Which is, di gito'y, nadoktrinaan tayo iti gusto. Pero di doktrina nga ada kanya tayo mawawatan dapat ata. Hanggang mawawatan apay. Datayo nga opisyales datay nga pioneer, datay nga mangital-taloy ti organisasyon. Hantay kaya nga simpan di problema nga nagbasit. Kasano tayo mapasurot di kita tubing. Data kay turod ng iba kanya hanga komot ti Barteknan. Onder kasano nga mapasurot tayo. Iti kakabagis tayo. Opisyal di ay. Mismo kanya itangato kat hampay masimpa. Nasaktanak ijay. Ngam amam timbak bagis. Isa po sumlatan itinagan iti sa mga Ilocano aramidum ni dapat nga aramidum. Gamin no nagsardeng kan nga inayat iti sa mga Ilocano pumaraw ka. Ngam no ingana masaksaktan ka ket kanyam. Jayat iti sa mga Ilocano. Nasakit man ligay baling kasuwat tata dakalata dita. Mismo.